Komið sæl og verið velkomin í Kvöldljós. Ragnar Gunnarsson heiti ég og verið með okkur í kvöld ásamt góðum gesti. En ég vil byrja á því að þakka þér fyrir að vera með okkur. Þakka fyrir bænirnar, þær eru ómetanlegar og hvatningarnar. En við ætlum að tala hér í kvöld eins og öll önnur kvöld það hvað það er eðlilegt að vera kristinn. Hver er ávinningurinn að því? En það geta komið dalir þó maður sé kristinn og við ætlum kannski að tala svolítið um það. En við ætlum líka að draga það fram að við eigum sigur í erfiðum kringumstæðum. Það er eiginlega það sem okkur er lofað og við göngum fram með því. Til þess að tala um þetta og margt annað, þá er komin líka hún Katrín Dani Valsdóttir. Vertu velkomin. Sæll og blessaður. Þakka þér fyrir að koma í þáttinn. Takk fyrir að bjóða mér. Já, það er gott að vera búin að fá þig í þáttinn. Það er svona, já, vona það verður einhver stælar eins og stundum veist, einhver sagði hérna, það er svo gott að fá sumt fólk í þáttinn. Já, kannski. Takk fyrir það. Ég var að velta fyrir mig hvort maður ætti að draga það fram eins og það er nú stundum verið talað um það í öðrum fjölmiðlum að fólk sé bara að tala bara við hvort annað fjölmiðla fólk, Já. Af því ég myndi eftir í allt í einu að þú ert á Lindinni, þá hvort við séum dottin í þetta sama, við séum bara að tala bara við hvort annað, Lindin og Omega. Já, en er það ekki bara allt í lagi? Jú, það er mjög góðu lagi. Já. En það er líka eins og sagt þá kannski fær fólki að sjá röddina á Lindinni. Já, takk. Þú ert með það stundum þar núna? Ég hef verið bara á Lindinni, undanfarin ár hef ég bara verið svona meira svona í afleysingum. Já. Ef að svona einhver er veikur eða eitthvað svoleiðis, þá hef ég verið þar og hlaupið svona í skarðið. Já, og ert ekkert mál að koma svona bara? Ég bara vona að fólk tekur bara viljan fyrir verkið og veit að maður bara það þarf einhvern veginn að leysa þetta. Já. En maður verður náttúrulega ekki kannski svo sá sem maður alltaf er. Nei. Það er bara eins og maður segir við börnum, maður reynir að gera sitt besta og maður getur ekki betur. Já, og bara koma að gagni, gera bara það sem maður þarf að gera. Já, gera það. Já. En það er nú strax komið fram að þú ert nú bara í smá tíma hann á Lindinni. Hvað ertu að gera svona dagstaglega? Ég er kennari. Með áherslu, kennari. Já, af því að ég er svo mikið forréttinda manneskja að fá að vera kennari. Já. Og þegar ég var 8 ára gömul þá ákvað ég það að mér langaði til að vera kennari. Og þetta, ég kannski er svolítið væminn þegar ég er að tala um þetta er bara algjörlega yndislegt starf. Enginn dagur eins og nú er ég að hefja ár 31, án þess að stoppa og svona. Og það má segja að ég hefi kennt allt, ég hef ekki kennt á framhaldsskólastigi, í örlíti reynda þegar ég var út á landi, það var bara svona eitthvað að hljópa aðeins inn í. En ég er búin að kenna í sveitaskóla og ég er búin að kenna raungreinar og tungumál og ég er búin að kenna í sérdeild og ég er búin að kenna yngstu börnunum á miðstigi og öllu, þannig að... Og 10. bekk að fara hann líka? Já, bara öllum, ég hef kennt allt og þetta er bara svo yndislegt og gefandi starf og þetta er ég hef verið svo lánsöm að ég hef alltaf kennt svo góðum og yndislegum börnum og alltaf haft svo góða og yndislega foreldra. Það hefur bara verið þannig. Og ég hugsa alltaf að það er svolítið sérstakt, ég veit ekki hvernig öllum kennurum líður svo leis. Katrín, 30 ár og ekkert kennt nema bara góðum yndislegum börnum. Í hvaða heim ert þú? Ég er bara í mínum heimi, það er bara svo leis. Þau eru öll misjöfn, en þau eru öll yndisleg. Já, þau eru misjöfn, já. Já, en þau eru alveg svo við fullorðna fólki. Já. En þau eru samt yndisleg, þú sérðu bara sem yndisleg. Þau eru bara yndisleg og ég segi stundum, sagði einu sinni að mér finnst eiginlega skemmtilegast að temja stóðhesta. Það skýrist út og góður allt saman svona yndislegt. Já, ég finnst þetta bara, og þegar maður fer að hugsa svona, það er svo skrítið eins og með kennslu þetta eins og þetta byrja upp á nýtt, þú veist þegar skólaári byrjar, þá er þetta að byrja upp á nýtt og þá hugsaður, já, hvað dagarnir líða og vikurnar líða og þetta er bara, og ég meina þetta, ég er ekkert að koma í sjónvarpið og segja eitthvað sem að mér finnst bara, það hefur oft verið talað kannski á getur ræða ekki að kjara barátt og svona, en ég hugsa að vera eins og ég er og hugsa, ég er að vinna bara, ég hlakka til hvers einasta dags. Það er bara svo leis.
Samt eru sumir dagar erfiðir af því það bara eitthvað svona, en ég hlakka samt til allra daga. Já. Og sumir dagar eru bara mjög erfiðir, eða ekki? Jú, og það erfitt að sjá lítil börn þjást og það erfitt að horfa upp á lítil börn, missa foreldra sína og það ekki auðvelt. Já. Og þess vegna held ég að, og ef að manni gæti bara lokað á það, þá maður orðin farin svolítið langt frá því að mæta litlum lífum. Já. Þannig að ég er kennari og ég hef líka ég hef þjálfað börn í íþróttum, handbolta og fótbolta. Því að þetta verið það, þannig einhvern veginn hefur það legið mér svona nærri að vinna með börnum. Og það er bara svoleiðis. Já. Kirkja þín, hvað heitir hún? Vegurinn, ég í veginum og hef í rauninni sótt veginn bara frá því að hann var í Skipholti. Yndisleg kirkja. Já, upphafi bara alveg. Já, ég kannski var ekkert alveg endilega skráð til að byrja með, en kirkja hefur alltaf verið fastur hlutur í mínu lífi bara frá því að ég man eftir mér að ég fór bara ung skrappi í messu í Hafnarfjarðarkirkju og þegar ég bjó í Vesturbænum í Neskirkju og sunnudagsmorgnum og svona, þannig að þetta bara svona, já, það er þannig. En ef við förum nú í bara, já, frá upphafi, frá núllinu og í dagsins dag. Já, ég er fædd í Hafnarfirði og ég tel mig svona alltaf að vera haffyrðing, svona með stóru hái. Og og voru foreldrarnir líka haffyrðingar? Já, mamma er haffyrðingur, já, hennar fólk, en svo ólst ég upp fyrstu 5-6 árin í Ólafsvík og pabbi er Snæfellingur eða þaðan og ég man eftir því að ég ólst þarna upp í þessu litla þorpi og ég man svo sérstaklega eftir því að ég var að fara að banka hjá gamlu fólki og fá að þrífa fyrir það, ég veit nú ekki hvernig það hefur verið því ég var bara 5 ára, en þetta var mjög og ég stundu sagt sögu þegar ég átti að fara að kaupa mjólk niður í mjólkubúð niður í Ólafsvík og þá fór maður bara með svona bala og þá setti maður undir þetta bara svona góðsjálfsal í dag og það var bara mjólk sem fór niður. Svo flutti ég til Hafnarfjarðar og þar og ég man að mér fannst Hafnarfjörður mjög stór og þetta var mikil, ég var hrædd við bíla og svona og ég stundu segi við nemendum mín að ég var svona algjör kjúklingu, ég var hrædd við svona hluti og var lítil og saklaus og svona og þarna í Hafnarfirði bara og búin að búa þar síðan fyrir utan það að þegar ég fór í háskólanám þá flutti ég til Reykjavíkur og bjó austur á Skógum, kenndi þar í skógaskóla, barnaskólanum á Skógum og þannig ég þarna í Hafnarfirði og kenndi samt lengst af í Melaskóla sem svona mér þykir óskaplega vænt 18 ár. Og fórstu þá bara á milli þá? Nei, þá fyrst bjó ég í Vesturbænum, ég bjó hluta af þessum 18 árum bjó ég í þessi 10 ár bjó ég í Reykjavík og fór svo aftur heim. Þú færði mjög hljótt með það að búa í Reykjavík? Nei, það var bara allt í lagi það var allt í lagi en það er bara svolítið sérstakt, ég held að fólk, þegar ég flýt aftur heim þá eru börnin mín að leika sér á sömu flötum og ég og þetta er bara svolítið sérstakt að koma svona aftur heim. Það var ekkit endilega skipulagið eða planið, þetta bara gerði svona. Þannig að ég er haffyrðingur og ég er bara eins og svona venjulegur haffyrðingur, byrja 12 til 14 ára æfa, fer í FH og verð mikill FH-ingur og íþróttirna taka svona hugminn og ég verð mikil byrja að æfa handbolta og það er svolítið margar bara skemmtilega sögur og verð þar bara, hef mikið áhuga á því og ég man eftir því að svo eru við þarna stelpur og Hafnarfirði, það þótti nú ekki, það var ekki algengt að stelpur væru svona alltaf í boltaleikjum en einhvern veginn var ég þar og þá var þjálfarinn okkar í handbolta, hann ákveði það að skrá okkur til fyrsta Íslandsmóts í knattspyrnu. Við höfum ekki dæft nema hituðum upp í fótbolta og svona og það var bara þannig að við förum í þetta mót og við verðum bara fyrstu Íslandsmeistarar í kvennaknattspyrnu. Þannig að ég tilheyri þeim hópi og það var alveg einstakt og svo tóku þessi ár við að ég spilaði fótbolta á sumrin
og handbolta á veturna. Og ég held að ég fari ekki rangt með að ég var 5 sinnum Íslandsmeistari í fótbolta, kvennaknattspyrnu. Var það þá FH? Það var allt FH og þetta var alltaf sömu stelpurnar sem víxluðu yfir. Og svo var ég í handboltanum og þar var ég Íslandsmeistari og bikarmeistari og svo kom að því þetta, nú þetta orðið svo allt öðruvísi fótboltinn í rauninni tekur að vissanátt meira pláss. Að þegar ég svona kannski, ég man ekki 18 til 20 ára, þá varð ég að velja sko, þú veist, hvort ætla ég að vera í handbolta eða fótbolta, þá var farið að skarast, þá var ég komin í landslið í handbolta og þá voru ferðir og æfingar á sumrin og þá sem sagt vel ég það að verða handboltaspilari og var í því og það mótaði mig og voru yndisleg ár. Bara ég var þarna fram á fullorðinsaldur að elta bolta og þegar ég sem sagt fer að búa og eigna son minn þá var ég búin að ferðast til ég veit í hversu margra landa og vera víða og upplifa margt. Og hvað aldrei ertu þegar þú hættir í handboltanum? Margir segja við mig sem ég mæti og hættir alltaf ung en ég var held í 27-8 ára. Já. Ég var ekkert mjög sem sagt gömul en það sem að var að ég sem sagt er sem sagt alin upp í því að ég á ég segi stundum við svolítið eins og ítölsk fjölskylda, ég á 3 systur og 1 bróður og foreldra eins og flestir og ólst upp í svona festu og sem sagt trú og við vorum alltaf að leika okkur og ég sem sagt er alin upp í það að fara með bænir og fara í sunnudagaskóla og í minningunni hugsa ég alltaf sunnudag svona yndislegan, þá klæddi mamma okkur öll 5 eða 4 allavega, hún er svolítið yngsta systir mín og við gengum út í Síón sem var á Austurgötunni, ég bjóð þar í Hafnarfirði og svo kom maður heim og þá var bara lærið og allt tilbúið og þetta var bara alltaf svona þannig að en það sem Hver var með Síón? Hann hét allavega þessi sunnudagaskóla, hann hét Ólafur, ég man bara ekki að hann var lengi í Síón sko með barnastarfið. Já, en það var ekki undir þjóðkirkjunni eða? Nei, ég held að það hafi kannski jafnvel verið svona svolítið öfga, ég veit ekki, þetta var svona lítill söfnuður í litlu húsi og það var svolítið á Austurgötunni sem ég bjó, þá var Síón í litlu húsi sem búið að rífa og aðeins lengra vestar, þar var þeir eru upp í Blöndulíð, það var eitthvað sem það var þannig að á þessu stöðum, svo var fríkirkja líka, þannig að 3 kirkjur við þessa sömu götu. Þannig en trúin hún var mér mikill partur í þessu ferðalögum og hvað ég hafði gaman af íþróttunum. Já. Og þetta með trúna og heimili, það var bara eitthvað eðlilegasti hlutur í heimi bara? Það var aldrei, í mínum huga var það aldrei nokkuð tíman efasemd það að Guð væri til og ég man að þegar ég femdist sko þá bara tók ég þá ákvörðun að ég ætlaði að fylgja Guði. Já. Það var bara alltaf, maður vissi, það efaðist, maður þurfti og ég segi alltaf, ég las einhvern tíman rit eftir að Sigurbjörn Einarsson heitinn og hann talaði það og ég segi að það sé mikið tekið frá börnum að taka frá þeim það að trúa á Guð eins og þegar mamma og pappi verða að veika það sé eitthvað sterkara en foreldrarnir sem eru svo mikið fyrirmynd og ég tek sko undir það. Já, svoleiðis að fermast er svona bara þá tekur þú bara afstöðu, bara afstöðu eins og bara frelsast. Já, ég tók bara í rauninni svona, þá má segja að ég hefði svona tekið fyrstu afstöðuna að ég ætlaði að fylgja Guði og ég var mjög svona sem unglingur svona upptekinn af því að sko gera rétt sko samkvæmt Guði og fara réttar leiðir. Hvernig datt það inn í sko félagslífi boltan og alla töffarina þar og allt svoleiðis? Það var svo skrítið að ég hef svo oft hugsað það og það er náttúrulega bara, ég var bara í svo yndislegum hópum þar líka að ég ákveð það ykkur og það var, ég hef aldrei drukkið og það var náttúrulega farið eftir leiki og ekki reykt og það var náttúrulega farið eftir leiki og þá var fengið sér í glas og skemmt sér voða gaman. Ég var alltaf hluti af þessu, ég var aldrei fyrir neinni pressu eða neinu og það vissu allir að ég tryði á Guð og ég mætti ekki á suma viðburða því mér fannst það ekki vera rétt. Þannig að ég svona... Og sumu dögum? Já, og sumu dögum, ég meina það var bara tóku, eins og ég kannski sagði ráðan eins og þegar voru landslýsæfingar á föstudaginn langa þá bara mætti ég ekki og ég mætti þó bara næsta dag. Og það voru svona hlutir sem ég einhvern veginn, ég varð ekki fyrir þrýstingi, ég veit ekki af hverju. Ég man aldrei eftir því að ég hefði þurft að setja sítrónusneiði kóklasi til þess að, þú veist.
Það bara því þér hefur verið þetta bara svo eðlislegt að þetta væri bara eðlilegasti hlutur í heimi að vera kristinn og láta að sleppa því að nota vín og annað. Það stóð ekki til. Nei, og kannski var það líka vegna þess að mér finnst mjög gaman að dansa. Mér finnst mjög gaman að vera til og syngja og mér gaman að vera með fólki. Þú veist, þannig að kannski tók ég þátt í því sem að skilurðu gaf mér eitthvað. Að ég veit það ekki, bara sumt veit maður ekki, það veit ég ekki. Já, en þú sagði mér samt að þú hefðir sko tekið eitthvað svona smá kast þar sem að svo einhvern veginn, þegar ég fer í landspróf, það var svolítið skrítið, þegar ég lít tilbaka, þá finnst mér alltaf Þá ertu femmt? Þá er ég femmt og þá er ég 16 ára. Og búin að taka þessa afstöðu Já, þá er ég alveg búin að gera það og ég veit eiginlega ekkert hvað gerðist. Þá er það þannig að ég bara fer eitthvað mikið að efast. Ég er reyndar svoleiðis persónuleiki að þú getur ekkert komið til mín og sagt hérna þetta er rétt og ég þarf einhvern veginn svona að skoða það og athuga hvort að mér finnist það og skoða orguðs og svona, þú veist, hvað þetta er. En þá einhvern veginn, ég veit ekki hvort það hefur verið bylgja og það var málfundafélag og þá einhvern veginn fór ég svona efast hvort þetta sem ég held að mjög margir unglingar geri, svona þá er ég að tala svona í mínu starfi, ég sé svona þegar þið biðja og segja, er eitthvað Guð til og svona og ég í rauninni fer í það og er að hugsa svona, nei, Guð er ekkert til og stend mér þessu upp á málfundafélögum og ég talaði gegn trúnni og svona en mér leið ofboðslega illa allt þetta ár. Já, tók þetta heilt ár? Ég hugsa svona landsprófsárið mitt að það var eitthvað svona, leið mér ekki vel. Já. En ég veit ekki til, svo bara sá ég það að þetta kannski, eins og Páll sagði stundum, kannski þurfti maður að efast og fara frá því, ég veit það ekki, við þurfum ekki að fara öll sömu leiðir, en ég þurfti kannski að fara þarna til þess að sjá hvað ég átti rosalega mikið. Þennan frið og þetta bara, hvernig maður bara, var alltaf bara endalaust blessaður og varveitur. Sem þú varst ekki þetta ár? Nei, ég var bara ófríður í mér og mér fannst allt ómögulegt og mér leið, sko, að því mér líður yfirleitt bara svo vel, sko, en mér leið ekki vel svona inn í mér og var öll, ég veit það ekki. Getum við sagt að það sé eðlilegt að efast, er ekki? Ég held einhvern veginn að það sé rosalega hollt að hugsa hlut. Ég held að sé stundum sé hollt að spyrja sig, þú veist, sko, ef maður bara tekur í svo til dæmis ef ég er bara með köku, ég veit bara hvað er ofan á henni, sko, þá er svo mikil hætta að maður renni á því. Ég hugsa á hvaða hátt sem maður nálgast það, að þá þurfum maður að fara svolítið svona ofan í þetta. Og þá einhvern veginn verður maður svona meiri kjölfesta. Já. Og eins og þú varst að lýsa, ég þekki þetta bara, sko, að fara svona frá og fara að snúa sér öðru og einhverju hluta vegna, bara einhverju hluta vegna, skiptir ekki máli, sko. Og svo bara getur maður litið tilbaka og segja, við heyrðu, þetta var bara frábært að vera þarna sem maður var. Hvernig er ég? Já. Og svo bara datt ég inn í það, ég man eftir því hvað var yndislegt að á föstudagskvöldum fór ég alltaf í KSS og inn á Amtmannsstíg og þá voru kannski æfingar eða það var eitthvað verið að hittast og þá fór ég bara þangað. Og það bara, þegar þetta tímabil leið, þá fór ég bara þangað og svo fór ég bara á æfingar eða eitthvað. Og mér er svo minnistæður, sko, ég veit ekki hvort að margir, það var maður, Jónas Gíslason. Það var svo margt og maður eiginlega ber það ennþá svo margt sem hann var að tala við okkur unglingana. Já. Þannig að maður eiginlega fer úr, sko, í þetta, bara hugsa ekki um þetta, efast, og svo bara dettur maður inn í þetta aftur og bara líður manni mjög vel. Akkurat. Heyrðu, eigum aðeins hérna að gera smá pásu, fá lag. Þú komst hérna með lög sem við langar til og við hljótum að finna þau, spila þau, en við komum fljótlega aftur. This is the air I breathe.
This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you. And I'm lost without you. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. Komið sæl aftur, Ragnar heiti ég, þú ert að horfa á Kvöldljós og hún heiti hjá mér Katrín. Þú varst að fara yfir, mjög blessaða æsku uppeldi og með það sem þú sagði þér, þá hefur verið logandi gaman með þetta eina ár. Já, það var Bara það. logandi gaman. Já. Og það hélt áfram, þó þú yrði 25 og 6 og 7 eða hvað? Já, svo ámaður, sko, að því að svo ámaður sína trú sem er náttúrulega bara mitt lífsakkeri. Já. Það er bara þannig að það er mitt lífsakkeri og svo bara heldur lífið áfram og í rauninni, gengur allt vel. Ertu þá tvítug þegar þú ert búin með kennaraskólan? Ég er 24 ára þegar ég ég fór í háskólan og svo fór ég í kennaraháskólan og svo bara leiddist þetta allt þannig að á þeim tíma sem ég útskrifast þá var mjög erfitt að fá kennarastöður og ég fæ stöðu í Melaskóla hjá alveg yndislegu stjórnanda, yndislegu fólki og ég segi alltaf að það hafa mín gæfa að lenda þar með skólastjóran Inga Kristinsson sem var þar og leiðiði beindi mér og kendi mér svo mikið en síðan bara kemur lífið og ég stofna heimili og eignast barn og börn og alltaf og svo einhvern veginn svona á fullorðinsárum þá náttúrulega maður svolítið fullorðin og þá ekki... Sækirðu kirkju á þessum tíma? Alltaf, ég sæki alltaf kirkju og þá ég þegar mér fannst í rauninni svolítið svona viðbrigði að flytja úr föðurhúsum af því að það var alltaf fjör og alltaf verið að spila og einhvern veginn að vakna og svona með mann eða svona, mér fannst þetta svona svolítið viðbrigði en svo bara kemur lífið með bara þessu fullorðis líf sem að ég held að eins og ég segi stundum við nemendum mína ef að þið hitti fullorðið fólk sem segir það aldrei verið erfitt eða nýtt þá það bara ekki að segja eitthvað satt eða skilur þá erum við bara ef við höfum vit til þess að greina á milli en þá kemur það og ég ég er auðvitað alltaf blessuð og Guð er alltaf við liðið mér og hann leiði mig og hann er bara mitt. Þú ert að lýsa svona eins og bara fullkomnu lífi, þú veist, þú ert Ég bara veit undir ekki blessan, hvort- þú já, ert að ég- lýsa því, já. ég er ekkert að segja það sé það endilega, það er eins og sért að gera það, þú Já, ert blessaða æsku, Já. blessaða ungsárin og flott Já. menntun og Já. fer svo inn í hjónaband og þú ert ekki kirkju og það er ekkert að En gera. ég sótti alltaf kirkju, sko, ég var samt þannig að ég fer inn í samband og ég er ein, hann fylgdi mér ekki. Já. Og það var svona, og í rauninni var það mjög erfitt og svona, þú veist, þannig að, og þegar ég kannski horfi tilbaka og horfa á litlu börnin mín sem ég er að kenna og sé hvað mörg börn þurfa að þola, þá var ég náttúrulega bara ekkert nema ríkidæmi.
En svo skil ég og lendi í að skilja og hafði í rauninni er búin að vera í sambúð fyrst í 10 ára og skil og svo gifti ég mig og skil og það var mjög mikið skipsbrot. Það var mjög erfitt, mér fannst það mjög erfitt og kannski blandast það bara mánuð eftir að ég skil, þá lendi ég í bílslysi og það bara, ég fæ mar á heila, ég gleymi öllu, ég skaðast bakið og hné og brjóstbak og ég bara slasast mikið sem virtist ekkert vera mikið í byrjun. Og ég, til dæmis eins og það, ég var einhverja mánuði frá vinnu en svo kem ég í vinnu og þá bara átta ég mig á því að það bara, ég man að einhvern tíðan átti ég að skrifa 7 og ég skrifaði SJÖ og það var bara heilin og ég á að fara, þetta eins og hendurnar eru verkfæri píanóleikara, þá hugsunin verkfæri kennarana og þetta var bara eins og í bíómynd, bara skemmtileg bíómynd, þannig, mér fannst það reyndar ekkert gaman þá, þannig að ég í rauninni stend ég þarna, fráskilin kona og ég leit svona smáum augum á mig, ég gerði það, ég leit smáum augum á mig, mér fannst ég hafa Með töluverða fötlun, fráskilin. Já, og mér fannst mér hafa mistekist eins og skilnaður, allir sem hafa gengið í gegnum skilnað, þetta bara rosalega erfitt ferli. Og þó að, þú veist, það var bara þannig, mér fannst mér hafa mistekist, mér fannst ég hafa mistekist gagnvart börnunum mínum og sjálfri mér og fjölskyldunum minn og svona. Og svo þarna veik og máttlaus og aum og lítil og ég hafði verið þannig að ég bara, þú veist, málaði heila íbúð og ég lagaði parkett og ég gerði allt sem ég bara óð í alla hluti, þetta var ekkert, allt í henni bara gat ég þetta ekki. Og lífið, svona tilfinningalífið mitt var ofsalega sérstakt. Og það var helst, ég held að ríkasta tilfinningin var svona skömm. Og á þessum stað, þar sem ég búin að vera, í þessum ég held að í gegnum tíðina, innst inni, það skrítið að segja það, ég held að ég hafi reynt að vera alltaf öllum góð. Ég held að ég hafi komið vel fram við fólk, ég held það allavega hefur mér ekki sagt annað. En svo þegar það skrítið svona þegar velgengni þá fer maður að finnast þetta svo sjálfsagt eða örlar á einhverju sérstakri tegundar hroka, ekki gagnvart öðru fólki en maður verður svona, ég áttaði mig á því þar, ég hefði aldrei áttaði mig á því, ég var ekki hrokafull gagnvart öðru fólki en kannski svona gagnvart mér, eða Guði aðalega kannski. En þá þegar ég kem á þennan stað, því mér finnst þetta svo, ég hugsa svo oft þetta, ég hef alla mína ævi þekki ég Guð, alla mína ævi vil ég ganga með honum, alla mína ævi vil ég gera rétt. Og svo kem ég þarna og þá bara neyðist ég til að þroskast. Má ég aðeins koma inn í þetta og spyrja þig? Já. Að því þú ert að lýsa þessari velgengni og allt saman, þú veist, hvað gerist þá svona að það verður skilnaður, þú veist? Að því ég bara veit það að fólk hugsa, þú veist, svona Guðs manneskja og svoleiðis, hún skilur bara ekki. Nei. Ég veit það ekki hvort að það sem að ég í mínu tilfelli að því mér langar svo að koma því að þegar þetta gerist þá svona hleypi ég í rauninni, þá hleypi ég heilugum anda. Og eftir þegar ég lendi í þessi átök þá í rauninni bara tek ég alla konfettskálina. Og ég í rauninni ákveð það að leyfa Guð að eiga við mig, eiga við auðvitað höfðu orðið ykkur sár, það verða alls konar, við erum með haldin alls konar misskilningi, við höldum að við séum gáfuð eða heimsk eða feit eða mjó eða lítil eða stór í uppbenskunni sem enginn veit á hverju. En þarna þá eiginlega hleypi ég bara algjörlega heilugum anda inn að mér. Þegar þú ert búin að... Þegar ég lendi og er á þessum dimma stað. Sem er svona hálfgerð svona bott fyrir því, skilur. Þannig svolítið minn bott. Já, af því þú ert komið skömm allt í einu. Allt í einu og ég man, mér langar, ég man að þegar ég er þarna þá finnst mér bara Guð, þá er ég að biðja og
bið og Guð og maður var svo hrokafullur, ég bara segi, ég var svo hrokafull þannig ég bara, Guð, hvað hef ég gert rangt? Ég hef alltaf reynt að gera svona, ég hef alltaf gert þetta Guð og ég fer í svona umræðu við Guð sem ég finnst hrókafullt. Þú veist, en þegar ég fer að og mér langar sko að lesa á eftir að því að mér fannst bara, þú veist, Jesaja 54 sem margir þekkja, kom bara til mín. Þá fer ég að sjá það, þegar ég hleypi skilur heilugum anda sem talar við okkur á hverjum degi, sem leiðir okkur í gegnum lítil og stór verk, þá átta ég mig á því eins og að ég valdi sjálf, ég leyfði ekki Guð að leiða mig. Ég fór og gerði það því að löngunin mín var svo sterk. Ég hélt að þetta, eins og þessi saga, það oft sagt að Guð sé að reyna að stoppa okkur en með mannin sem var að flýja flóðið, eða sko það kom bátur, það kom þyrla og hann alltaf að bíða eftir að Guð bjargaði sér. Í mínu tilfelli trúi ég því að ég valdi að fara þangað, bara sko eins og alkinn sem valdi að drekka, hann valdi að fara þangað einhvern tímann, en ég valdi í rauninni að fara þangað og þá er ég ekki að segja að mennirnir mínir, þetta eru góðir menn og allt, en það er bara ekkert allir sem passa saman og það er ekkert öllum ætlað að vera saman. Þannig að mér finnst svo mikilvægt í dag langa mig og allt það sem ég á eftir að vera þessari jörðu, að ég svona leyfi heilugum anda að tala til mín og ég finn það svo vel, Ragnar, að bara eins og í starfinu mínu, að því, þetta er svo, kannski sæti ég ekki hérna og sagði við því þetta er æðislegt starf. Það er að því að sko ég reyni að taka frá vakna fyrir og bið Guð að leiða mig í gegnum dagana og hef gert það. Að þá er það líka í starfinu sem að eru einstaklingar sem að mín mannlega augu og mitt mannlega hjarta hefði myndi aldrei sjá neyða neitt og ég segi Guð sýndi mér. Af því Guð leyfir að fara í gegnum þetta. Já, og líka af því að ég hleypi ég er búin að finna sko hvernig heilagur andi getur leitt mig. Já, en við komum að þessu, mér langar einmitt til að tala þetta meira á eftir, sko, varðandi það hvernig heilagur andi leiðir í starfinu og svolítið, við ætlum að tala það á eftir. En samt sko, gengur þetta ekki alveg upp, sko, þú veist, akkur leyfir Guð vondum hlutum að gerast hjá góðu fólki? Sko, það er alltaf verið að predika það að við séum undir náðinni, ef við byggjum þá fáum við vernd og ekkert komið fyrir okkur, ég veit ekki hvað og hvað og þetta er náttúrulega verið að predika alls staðar. En svo gerast slæmir hlutir eins og hjá þér, þó þú sért góð kona. Ég þakka fyrir það í dag. Já. En málið er það að sko, í fyrsta lagi búum við í þessari veröld. Þetta er fallin heimur, þetta er heimur sem er og alls konar hlutir. Og það er alveg sama hvað við lesum og ég trúði því þegar ég var yngri og alin upp í svona þessari, kannski ég trúði því að allt myndi heppnast manni og það gerir það. Það er þú getur hvergi lesið það í Biblíunni að þú munir aldrei lenda í mótstreymi. En þú getur lesið það aftur og aftur og aftur að Guð, hann mun alltaf vera við hliðina á þér. Og þú getur lesið það að alveg sama hversu hrjóstrutt landslagið er og dimmir dalirnir eru, að þú munt sigra. Og það er það sem að ég held líka að Guð láti ekkert, eins og það stendur líka í orði Guðs, hann leyfir engu að koma fyrir mann sem að maður sigrast ekki á, með hans hjálp, ef við leyfum honum að vera styrkur okkar. Við getum farið í eigin mætti og tapað, en ef við leitum hans, hann segir sko að þeim sem elska mig samverkar allt í góðs, á endanum förum við á besta staðinn. Þannig að þetta er bæði held ég þetta sé, við lifum í þessu fallna heimi, Guð er með okkur alltaf, við þurfum að takast á við verkefni, það verður engin hermaður nema að fara í stríð. Við þurfum að geta barist fyrir Guð, við verðum ekki sterk nema að þurfa að hafa tekið aðeins á. Og það er engin manneskja, hvort sem það er kristniboði neitt, sem að nær langt sem ekki við þurft að glíma. Og svo er það að ég held að stundum, í mínu tilfelli er það þannig, að ég vel að ganga á skjön við það sem að Guð ætla mér. Ég veit það ekki að ég er að gera vitleysu, ég trúi því að ég er að gera rétt. Ég er ekkert að fara og segja að Guð, ég ætla bara víst að gera þetta. Nei. En þegar ég lít tilbaka þá voru svona hlutir sem að ég kannski hefði átt að... Það góður sjá, eftir á að hyggja. Eða ég hefði átt að sjá að það átti ekki alveg að fara svoleiðis. Já.
En við höfum þessar tilfinningar sem svo ríkar í okkur, við höldum alltaf að tilfinningarna séu réttar, en það eru nefnilega bara ekkert alltaf réttar. Þá miklu betur að fara hérna í orð Guðs og mér langar svo, til dæmis að ég man þegar ég var alveg bara hérna í þessu, þá fékk ég og ég man að ég hélt alveg í þetta orð og svo hugsaði ég og ég hélt í það og hélt í það og hélt í það og svo hérna svo las ég það og les það í dag og ég sagði, vá, bara Guðu, bara þetta allt rétt. Það til dæmis hérna í 54, þá stendur, óttast þú eigi, í hvaða? 54. kafla í Jesaja. Ég ætla bara að taka hérna vers, þau eru merk, en það til dæmis svo þetta, því ég var að tala skömmina. Óttast eigi, því að þú skalt eigi til skammar verða. Láti ég háðungina á þér festa. Þú skalt eigi þurfa að fyrirverða þig. Þú skalt gleyma vanvirðu æskuðinnar og eigi framar minnast svívirðingar ekkjudóms þíns. Og ég man alltaf í hugsaði þegar skömmin komið á sér, nei, já, ekkert að skammast mín. Og svo þegar allt undi á og svona, það er allur kaflinni, svo kemur, hérna 10. vers, því þótt fjöllin færist úr stað og hálsarnir riði skal mín miskunnsemi við þig ekki færast úr stað og mín friðarsáttmáli ekki raskast, segir miskunnari þinn drottin. Og svona leið mér, þú hinn vesala, rakta, huggunarlausa, mér leið svona. Sjá, ég legg rúbína sem steina í bygging þína og hlið grunnmúra þína af safírsteinum. Vá, þetta eru allir eðalsteinarnir. Ég gjöri múrtinda þína að jaspis og hlið þína róðasteinum og alla ummerkjakar þinn af dýrindi steinum. Og þetta var svona orð sem ég sagði, ég trúði þessu bara ekki, en mér finnst svona púslin hafa Guð lígur aldrei. Nei. Og þetta er þá það sem að þú gerir þegar þú ert í þessum dimma dal, að það er bara að halda þig við orðið. Þá bara hélt ég bara og ég vissi það og þegar ég hugsaði fer og skammaðist mín þá ég sagði, nei, þú munt aldrei fram að verða til skammar. Nei. Þú munt, ef ég hlusta, ég geta ef ég ætla bara að fara í eigin mætti. Þess vegna er svo gott að eiga að stoppa í þögninni og hlusta á heilagan anda. Og það er það sem að þú gerir sem sagt þegar þú ert þarna sem sagt svona, þið líður svona ofsalega illa og hvernig kom þetta tilbaka? Þú talar sem sagt það að það hefði svona, já, sumar stöðvarnar farið í ólag. Hvað varstu áttur lengi í? Í rauninni sko man ég það ekki, sko ég átti ekki lengi í þessu vegna þess að það sem að, nei þetta var, nei og ég finn svona þess fyrir þessu en þá, en Guð gefur mér alltaf styrk til að gera það sem ég get. En það sem að hérna, ég man bara að þegar að þú ferð á hennar stað og leifir Guð að segja, heyrðu Katrín, akkur gerður þetta þarna og akkur gerður þetta þarna og ég fyrir bara, og það er ótrúlega sárt eins og að horfa í spegilinn og vita, þú varst ekki alltaf svona fullkomin. Og svo fer það bara að vera þannig að ég fer í rauninni, það til dæmis að hugsun mín og það kom, það var bara ég þurfti að tilenga mér nýja hluti til þess að ná í þekkingu. Og það var svo skrítið eins og með heilan á mér, ég þurfti að fara að lesa allt upp aftur og skoða, en eftir það þá bara eiginlega festist það betur, þetta er svolítið skrítið, það sem ég náði aftur, það bara þarna og það takkast ekkert. Þannig að þetta kom, en svo svona, þú veist, finnst mér, og maður bara lærir að maður þarf aðeins lengri tími í hluti og svona. Já, hvað er langt síðan að slysið var? Slysið var, það ætli að sé ekki 15 ár síðan. Já. Þannig að ég bara er hérna svona, þú veist, bara, já, er á þeim stað sem að læknar hafa sagt, það er bara ótrúlegt að margir af því þínu sporum eru bara á spítölum og svona, en ég lifi góðu lífi. Já. Getum við kallað kraftaverk? Já, ekkert annað en kraftaverk. Það er ekkert annað en kraftaverk og bænasvar? Ekkert annað en kraftaverk og bænasvör og bara, við getum örgulega alveg endalaust sagt frá kraftaverku, Ragnar, það ekki? Já, þetta er bara kraftaverk. Já, það er það. Það er kraftaverk og upp úr þessu sko, að því að ég fæ svona, er öll undirlögð og þá fæ ég vefjagigt og ýmislegt og þetta bara, ég finn stundum fyrir þessu. Og hvernig vinnur á því? Hvað gerur þér við? Þegar ég svona, finn fyrir þessu, þá fer ég að hreyfa mig. Já, þegar þú farið verki, þá farið að hreyfa þig. Já, þá fer ég, og þar bý ég náttúrulega minni íþróttaiðkun. Já. En svo náttúrulega verði ég stundum, en aðalatrið er það bara að bara treysta Guði og vera, sko, þetta sé, eins og Filipi, vera glöð.
já, þetta bara ekkert, skilur, ég bara... En hvað gerur þú? Þú veist, ég stundu segja mótan að í dag ætla ég að vera glaður. Já. Það var ávallt glaður, en svo, sko, 2 tímum seinna þá er ég búin að gleyma því ég ætla að vera glaður, en þú ert glöð allan liðan á daginn, hvað gerur þú? Nei, ég held nefnilega að þetta þegar við tökum með meðvitað, við stundum, sko, Guð gefur okkur sjálfstæðan vilja. Já. Og við höfum alltaf val alla mögulega hluti. Og þegar þegar þetta var, þá ákvað ég það að ég ætla að vera glöð manneskja. Og ég er glöð manneskja. Svo koma hlutir. Svo kemur einhver reiknið, eða þú verður erfitt eða einhver staðar og einhver erfiðleika koma og þú bara, þú veist, og lætur eitthvað svona. Ef að maður hefur ekki meðvitaða og maður hugsar, ég ætla að fara eftir Filippí, þá ertu bara svo stutt þarna. Til dæmis og þú var kannski eftir 2 tíma, þá hugsaður býtu, hvað var ég búin að ákveða? Ok, þá ger ég eitthvað, þá fer ég, og mér finnst einhvern veginn, veistu það, Ragnar, það sem gleður mig mest og gerir mig hamingjusama, og margir myndu kalla það eitthvað, meðvirkni eitthvað. Mér finnst sko alveg, mér er svo gaman að gera aðra hamingjusama. Mig langar svo til þess, bæði þegar eins og fyrir móðir, ég kom kannski ekki fram, ég á 2 börn og í dag hefur Guð gefið mér yndislegan kærasta, en eins og til dæmis, ég hugsa alltaf sem kennari, mér langar að hafa áhrif, mér langar að þegar börnin mín, þau sko, mér langar að þau hafi eitthvað frá mér. Og ég finn það og ég er búin að átta mig á því að ef ég verð svona einhvern veginn, þá fer ég að reyna að gera eitthvað fyrir aðra. Já. Ég veit ekki af hverju ég geri það, en mér finnst það bara að gefa mér svona, að gleymi ég sjálfri mér og sé gleði í augum annarra. Já. Veit það ekki. Glæsilegt. Heyrðu, skulum taka örstuðli og koma aftur, við fáum löggerð og svo komum aftur. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Komið sæl aftur, þú ert að horfa á Kvöldljós, Ragnar heiti ég og hún hjá mér, hún Katrín. Við erum búin að vera að fara í gegnum lífið þitt. Það er svona gengið á ýmsu. Og en samt sko
finnst mér einhvern veginn eins og Guð hafa alltaf verið til staðar. Já. Og þó svo að þú hafi lent í áföllum, eins og sennilega allir, að þá kannski, þá getum við sagt að Guð hafi verið með þér í þeim kringumstæðum. Það er eiginlega það sem þú sagðir áðan. Svo sannarlega. Þess að þú átt sigur í kringumstæðum, en samt varstu þarna með skömm, veist, og það var slæmur staður til þess að vera á. Já. Og þú bara, Guð gaf þér frá sann vilja og þú valdi það að taka orðið og gera það þínu. Já. Og bara lifa samkvæmt því. Já. Nú, þú talar líka það að þetta væri kannski ekki alveg búið, þú væri með sársauka stundum og annað til því og gerir æfingar og áhugamálið þitt, það er útivist og segðu okkur aðeins frá því. Sko, eiginlega, það sem skemmtilegast eiginlega sem ég geri svona fyrir utan það að vera með fjölskyldunum minni og bara eiga svona yndislega það. Mér finnst svo gaman að fara á fjöll út í náttúruna og mér finnst ég eiginlega alltaf vera svo miklu nær Guði þar þegar ég horfa þessa yndislegu, fallegu náttúru, þá finnst mér það vera eiginlega skemmtilegast og af því að ég kem svona úr þessum íþróttageira þá eru svona þeir sem hafa verið með mér fara mikið í golf og það er alltaf verið að biðja mig að koma með í golf og ég fór ekkert á námskeið. Elta bolta, halda áfram elta bolta. Já, ég fór ekkert og þótti bara þá þegar ég var ófríska syni mínu þá fór ég svona og kennarunum fannst ég alveg svakalega efnileg en mér finnst þetta bara ekki, henta mér ekki, mér finnst þetta ekki skemmtilegt. Þannig að þarna fann ég mig. Svo ég bara, finnst mér ég les mikið, mér finnst mjög gaman að lesa og alls konar góðar bækur og ég svona mjög skrítin, ef ég kaupi mér bækur þá ég geymi engar bækur nema bara svona uppflyttirit og fuglar Íslands og flóra Íslands og þetta fyllir allar hillur hjá mér. En ég mér finnst það gaman og Geymur allar bækur eða geymur ekki bækur? Nei, ég geymi þær ekki og ef hún sérstaklega góð, þá læti ég hana ganga milli manna. Og það eins og til dæmis svona sumarbækur, þannig að það en ég mér finnst gaman að lesa og lesa bæði bara á kristilegt efni og ævisögur. Einu sinni tók ég fyrir að lesa ævisögur allra sem hefðu haft ykkur áhrif á veröldina, Martin Luther King, Móður Teresu og ég bara tek svona eitthvað, ég meina þannig ég hef mjög gaman að því en ég held að það sem svona alveg í kjarna mínu það svona þessi útivera út í náttúrunni. Já. Að komast svona, ég fer mikið og geng og út götur og allt í lagi en ég einhvern veginn bara að vera þar og njóta Þannig að það svona og svo bara ég bara svona svo aðra konu við gaman að handavinnu og prjóni og svona þegar ég á rólega stundir. Tölum ekki meira það? Nei. Heyrðu, en þú ert margbúin að koma að því hvað kennarastarfið þið mikið sérði, hvað það gefur þið mikið og allt saman. Það til fullt af myndum í huganum af leiðilegum kennurum og sem leiðist og ég veit ekki hvað. Hvað það sem hvernig dagurinn hjá þér? Þú vaknar á morgnana? Ég vakna á morgnana og bara svona eins og aðrir og ég borða svona og svo tek ég mig alltaf frá og bið. Og þá bið ég fyrir öllum börnunum, náttúrulega ég bið fyrir minni fyrir öllum þessum festubæjunum en ég bið fyrir öllum nemendum mínum og fjölskyldum þeirra. Og bið bara, það bara að því að eiginlega svona í gegnum kennsluna lærði ég svo vel hvað heilagur andi eiginlega nálgaðist í heilagan anda að því mér finnst ég að upplifa svo ótrúlega, ég hef kannski ekki segja ótrúlega, að upplifa svo mikið af því hvernig heilagur andi hefur leitt mig í gegnum starfið mitt. Og svo spyr ég alltaf heilagan anda, heilagur andi, hverjum á ég að mæta í dag? Og ég hef gert þetta. Hvað áttu við með því? Þá meina ég að því að það svo, stundum það starfsmenn, fólk sem vinnur með mér. Ég var til dæmis deildarstjóri líka í skóla en það einhvern veginn þá meina ég bara yfir eitthvað sérstakt barn sem þarf eitthvað sérstaka umönnun. Já. Og iðulega koma eitthvað nöfn upp í huga mig, bara kemur nafn.
Og þetta hef ég í rauninni gert bara allan minn feril. Og þessi nöfn hefur það? Þá hef ég, og stundum hefur það verið eitthvað sem alveg borðlíkjandi og ég veit að ég þá bara annast ég þau meira og sinni þau meira en ég myndi gera á venjulegum degi. Og hvað þá að? Það allt mögulegt að. Börn eru að bara fara í gegnum drykkjuforeldra, þau eru að fara í gegnum bara þeim líður illa, þau eru að fara í gegnum að þau eru einmann og finnst þau ekki eiga vini og þau eru að fara í gegnum hjónaskilnaði og þau eru að fara í gegnum sjúkdóm og veikindi foreldra og svona. Og ég man, það til dæmis ég man, það svo margt svona og jafnvel, svona kannski börn sem að mörgum finnst bara að vera ómöguleg og svona og þá bara sýnir heilagur andi mér einhverja hluti sem að maður enginn sér, sem á bakvið framhliðina, sem líkaminn eða andlitið okkar. Og ég man alltaf eftir nemanda sem að var svona, það oft þannig að sumum börnum líður bara alltaf vel og vegnar vel og þau kunni einhvern veginn að höndla það að þó að eitthvað berist í kringum þau bara eru alltaf róleg og það var stúlka nemandi sem var þannig og þá var það, man ég að nafni hennar kemur svona upp í huga minn frá heilugum anda og ég var svolítið hissa en hlýði og fer svona að sinna henni betur og svona og og svo ég bara og ég geri það og finn bara svona mæti og alla mögulegan hátt. Langan tíma? Já, örugglega bara í 3 vikur eða eitthvað og 3-4 vikur að þá frétti ég það að það voru mikil veikind á heimilinu og þá bara kom einhvern veginn allt upp og þú veist ég hugsa að ég hefði aldrei nokkuð tíman bara aldrei átt að mig á þessu eða aldrei og barnið í rauninni fann þetta. Barnið talaði það hvað þetta hefði verið góðu tími að hafa griðastæðin í Katrinu en ég hafði ekkert í rauninni, ég bara hlýddi. Og ég alltaf með svona sumir nemendur mínir sem ég hitti, ég alltaf með svona lyklakippu, hún skærgræn og það hérna 2x2, J, D. Sumir vita hvað það hvað myndi Jesú gera. Og þegar maður í svona kringumstæðum þá ég alltaf með hana og þá það koma náttúrulega upp alls konar verkefni og þá kemur þessi lyklakipp og þá hugsa ég hvað myndi Jesú gera í þessu. Og þannig að í gegnum þessi ánægjulegu 30 ár þá hefur ég finn það svo vel vegna þess að koma, þetta bara, þegar þú ert kennari þá ertu bara alltaf með allt fullt í kringum þig og það svo mikilvægt að þú takir réttar ákvarðanir, vonandi tekst manni það oftast og þá svo mikilvægt að eiga heilagan anda. Skynja þau að þú sért kristinn? Já, ég fæ það mjög oft. Ertu rosalega trúuð, Katrín? Þau setja svona einhvern mælikvarða á það. Já, þau skynja það og Hvernig svarar þau þegar þú segir, ertu rosalega? Ég segist ekki vita hvort ég sé rosalega kristin en ég trúi á Jesú Krist og ég trúi því að Guð hafi skapað jörðina því það rosa mikið, við ræðum mikið að því þróunarkenningin mikið og ég kenni það að það séu náttúrulega mismunandi skoðanir á því hvernig veröldin hafa orðið til og sumir trúi á Darwin, þessa þróunarkenningu hans og aðrir trúi því sem stendur í orði Guðs. Og já, þau vita það og gera það. Og það eiginlega, já. Þannig að mér finnst í gegnum, og ég geti það eru margar sögur sem ég finn hvernig Guð hefur leitt mig í veg fyrir þá og stundum þetta bara fólk sem vinnur með mér. Já. Stundum fer bara fullorðið fólk sem og ég bara hugsa, já, ég á bara vera hlý og taka utan þennan eða hinn og þannig að já og mér eiginlega finnst þegar koma svona kannski koma svona dagar ég sé við mig og ég á ekki þessa stund með Guði þá einhvern veginn allt svolítið skakt. Já. En nú það þannig að það verið að fara fram á það að það sé ekki verið að boða trú í skólum.
Nei. Og ekki bænir og... Sko ég held kannski ekkert að neitt boði sko trú í skólum. Nei. Það held ég að enginn geri, en ég held náttúrulega alltaf og ég vonast til þess að ég geti boða trú með því hvernig ég hegða mér. Já, og þetta ekki að predika. Nei, maður gerir það ekki og það er bara skóli er ekki til þess. Nei. En ég held að ef eitthvað skiptir mann svo miklu máli, eins og ef eitthvað er bara svona dýrmætt, þá hljóti líf mitt að lítast að því og sko yfirfæra skilur. Ef ykkur hefur mikinn áhuga á einhverju myndlist, einhverju tegund og er að kenna, þá ósjálfrátt sko, þá ósjálfrátt verður það eitthvað sem verður svolítið svona inn. Já. En En talaðu trúna? Já, og mér var svolítið gaman að því að ég hugsaði, þau voru að spá í þetta, Guð væri þrír, sko, hvernig það væri hægt og það var mjög auðvelt að útskýra, sko, þau væru eins og ég er bæði mamma og ég er dóttir. Ég get verið tvennt, ég get líka verið systir, ég get verið fullt. En svo kom aðeins heilaga anda og þá voru það alveg, sko, hvað er eiginlega býtu heilagur andi og það er miklar umræður og mikið spurt og mikið pælt. Og þá var sagt, sko, það er bara þannig að þetta er svolítið svona eins og við hugsum okkur að sé eitthvað svona sem sitji á öxlina á okkur þegar ef við leyfum Guði að tala við okkur og verum þar og gera rétt, sem svona þegar tala við okkur kannski sagt ekki gera þetta er ljótt. Af hverju gerður þetta? Það er svona svolítið. Og ég, mér varst líka svolítið gott að fyrir mörgum árum ég hef oft hugsað að þá var einn nemandi minn, hann sagði við mig, finnst þér ekki skrítið, Katrín, að allstaðar þar sem að kristin trú þar er ekki fátækt og eymd, sko, auðvitað sagði hann, það er jú, en þá sagði ég, hvað meinaru? Ég meina ef þú tekur Indland, þar er fátækt, ef þú tekur svona erfiðleikar, og svo taldi hann bara upp lönd, sem að væru einhvern veginn ekki blessanir, það væri svona miklu meira jafnvægi, þannig að börn eru mikið að spá og spekulera. Þannig að og ég trúi því að maður, bara eins og oft er besti vitnisburður manns, sko, lífum manns sjálfs og hegðun manns frá degi til dags. Einmitt. Og hvernig sérðu framtíðina? Ég bara horfi sko svo björtum út í framtíðina að ég alveg er blindum. En ég geri það og ég sé mig með Sveinbirni mínum sem er kærasti minn í dag og börnunum mínum og börnunum hans, alveg yndislegur hópur sem við erum með saman í vináttu og systkini mín. Ég sé mig svona bara njóta lífsins. Mig langar til að einhvern veginn að láta gott að mér leiða. Já. Og þá meina ég svona út frá því að svona mæta öðru fólki og ég svona varvita gera það sem einhvern veginn halda áfram. Ég á sko bara, það er held ég bara 5 eða 6 ár, þá geti verið á eftirlaun sko. Já. Þannig að þá veit ég ekki hvað ég geri, kannski bara fer ég í eitthvað svona þróun eða eitthvað til Afríku eða eitthvað. Ég sé fyrir mér eitthvað svona, en aðalega bara njóta lífsins og gjafa Guðs sko. Það er bara hverja einustu sekundu erum við bara að taka á móti þessu og þetta er ekkit flókið og mér langar kannski að segja, ég man að þegar ég var stelp og var svona spái, sko, þegar maður fer svona alveg bara gefur Guði þetta allt, að þá var það þannig að mér fannst þetta eitthvað svona leiðilegt að vera kristinn, sko, mátt ekkert og svona þegar ég var örugglega í landsprófi. En þetta er bara svo miklu skemmtilegra líf. Ég er búin að upplifa allt þetta líf, ég er búin að upplifa það að fara til margra heimsálfa, ég er búin að upplifa það að ferðast og ég er búin að upplifa sigra og ég er búin að upplifa, meiri segja var ég sko inn í allir þessu íþróttaiðkun, þá var ég einu sinni valin sko handknattleikskona ársins sem er best, þannig ég er búin að upplifa, en sko lífið, sko þegar maður er bara ég og Guð, það er langt best. Já. Herðu, þú ert búin að eiga sigur í Guði. Katrín, ég þakka þér fyrir komuna. Takk. Ég bara spjalla við mig og fá að koma til þín. Já. Og ég bið bara Guð að blessa þig bara áfram eins og hann hefur gert. Takk fyrir það. Þakka þér fyrir að hafa verið með ykkur í kvöld. Ég bið Guð að blessa þig og heimilið og býð þig góða nótt.